kakabsat mayatin iti panawon na pumanawon tay bagyo nga Christine ket adadtoy nakmanin zone 1 makibilag iti irik napuduton iti panawon karkalapas mila nga nagkiwar agindayon tayo tagyamyaman kami ta awan mo ti madi nga nangyari awan ti napasamak iti bagyo nailigtas kami dagiti laeng nga nabatbati nga pagpagay ket naperde nalayosdan gusto lang ti biag kakabsat.